mbuo duqv buangh doic yiem naaiv ninh nyei dorngx, bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv hoqc taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei houx-dauh hnamv norm houx-dauh aengx borqv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei houx-dauh mbuo gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh oc, bieqc taux hnamv Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz mbuo setv mbuo nyei norm series gorngv hnamv naaiv norm series naaiv mbuo jomv ih hnoi mi'aqv oc. Liuz mbuo mangc mbuo nyei Ging-Sou yiem Maako Sou 12 zaang 28 yiemc mingh lorz 30 yiemc. Maako Sou 12 zaang 28 yiemc mingh lorz 30 yiemc. Ninh gorngv, maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih taux yaac haiz ninh mbuo nzaeng leiz. Ninh haiz Yesu dau duqv wuov deix mienh horpc haic. Ninh ziouc naaic Yesu, Yietc zungv leiz-latc haaix diuc gauh longc jienv jiex? Yesu dau, Gauh longc jienv jiex nyei leiz se dongh naaiv, I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh oc. Longx haic. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv mbuox mbuo dauh dauh, mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yaac longx haic bun mbuo duqv hiuv taux longc jienv jiex nyei oc, longc jienv jiex nyei leiz-latc se mbuo longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo nyei qaqv hnamv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou yiem naaiv Maako Sou 12 zaang 28 yiemc lorz 30 yiemc oc. Mbuo nyei maengc zanc naaiv yiem baamh gen mbuo zoux gong kouv, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo zoux gong yaac maaih gong nyei jauv la'nyauv mbuo, nzorng-famv la'nyauv mbuo nyei oc, nyauv mbuo ziangh hoc. Mbuo nzuonx biauv daaih, mbuo yiem biauv, mbuo yaac maaih biauv nyei gong la'nyauv mbuo, la'nyauv taux mbuo ziangh hoc. Mbuo yaac maaih fu'jueiv, mbuo fu'jueiv doqc sou nzuonx daaih biauv nor maaih homework oc, maaih doqc sou nyei nzuonx biauv daaih maaih hnyouv mv bieqc hnyouv ninh mbuo naaic taux mbuo. Mbuo yaac oix tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo oc, dorh ninh mbuo, kaux ninh mbuo nyei doqc sou nyei jauv naaiv oc. Zoux bun mbuo la'nyauv gorngv mbuo biauv yaac maaih gong zoux, mienh zoux gong maaih gong zoux. Maaih deix baav mbuo ganh ziangh hoc mbuo mbenc ziangx gorngv, Ov, yie mbuo nyei วันหยุด aqv, yie mv zoux gong nyei hnoi, yie dingh gong nyei hnoi, yie mingh zoux nyei activity oc, nyei hobby yie oix zoux nyei wuov, yie mv baac mbiauz fai ni, yie buonv orv fai ni, fai yie mingh geh tiqc fai ni, yie mingh yangh jauv fai ni oc, fai yie ganh mingh nziaauc dongh deix ziangh hoc bun yie. Maaih camv nyungc jauv daaih la'nyauv mbuo ganh nyei maengc camv haic oc, mbuo nyei ziangh hoc longc mbuo ziangh hoc camv haic oc. Mbuo zoux baav zoux baav, ov, yie zungv haiz kouv gorx, mbuo zungv maiv ziangh hoc dingh, jangx maiv ziangh hoc dingh, maiv ziangh hoc hitv nor, yiem mbuo nyei ziangh hoc naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv baac mbuo mangc taux haaix nyungc jienv jiex bun mbuo Tin-Hungh, what is matter to God the most, or what is the most important thing to God? What is God's top priority for us in our life? Buatc haaix nyungc gauh jienv jiex bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix longc mbuo nyei maengc dongh haaix nyungc gauh jienv jiex สำคัญ jiex bun ninh oc, gauh jienv jiex สำคัญ jiex bun ninh. Dongh gauh jienv jiex สำคัญ jiex bun ninh naaic, mbuo zuqc hnamv nzengc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo mba'nziu hnamv ninh, longc nzengc mbuo nqorngv-famv hnamv ninh, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv ninh oc, longc nzengc mbuo qaqv hnamv ninh. Naaiv se jienv jiex bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh oix mbuo dauh dauh ninh nyei naamh nyouz longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo nqorngv-famv, longc nzengc mbuo qaqv hnamv ninh oc. Naaiv se ninh oix jiex dongh mbuo nyei, dongh mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Hnangv naaiv nor weic zuqc ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv ninh caux hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv hnamv ninh caux hnyouv oc. Gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv ninh nor, weic zuqc mbuo nyei hnyouv hnamv nyungc oc, mbuo nyei hnyouv zuqc yiem wuov. Hnangv naaiv nor ninh se gorngv oix longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv ninh oc. Hnangv naaiv nor gunv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv ninh nor, mbuo yaac oix doqc Ging-Sou, mbuo zanc-zanc yaac oix mingh zoux leiz-baaix, mingh jiu-baang oc. Mbuo weic zuqc mbuo nyei hnyouv zanc-zanc yiem Tin-Hungh aqv. Mbuo zanc-zanc oix hiuv duqv ninh nyei hnamv gauh camv jiex bun mbuo. Mbuo yaac zanc-zanc oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo la'haaix nyei longx. Mbuo yaac zanc-zanc oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh haic nyei qaqv bun mbuo oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv nor, mbuo nyei hnyouv yiem Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zanc-zanc zaah lorz deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc lorz zaah lorz Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv nor ninh se gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv ninh oc. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo maaih nyei mbuo hnyouv yiem Tin-Hungh aqv nor, mbuo zoux nyei nyungc ninh daaih ndaangc jiex. Mbuo cuotv nyei za'eix mbuo kungx zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc aqv, zoux ninh gong hnangv oc. Liuz ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv oc, longc nzengc mbuo nyei qaqv fu-sux ninh. Naaiv norm qaqv se gorngv mbuo longc norm qaqv naaiv gorngv yie, o, yie gox aqv, fai yie lunx haic fai yie mv maaih qaqv, norm qaqv mbuo gengh maiv qaqv, qaqv nzengc norm qaqv, baamh gen nyei qaqv, norm qaqv naaiv ninh mv zeiz norm qaqv. Ninh Tin-Hungh gorngv taux longc nzengc mbuo qaqv, qaqv longc nzengc mbuo nyei sienx fim norm qaqv. Mbuo longc nzengc mbuo norm sienx fim norm qaqv naaiv, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyei strength oc, longc nzengc mbuo nyei faith norm strength naaiv, mbuo fu-sux mbuo Tin-Hungh. Mbuo longc nzengc mbuo nyei sienx fim norm qaqv naaiv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv mbuo maaih cong-mengh mbuo dorh nzung, mbuo daaih dorh nzung aqv, naaiv mbuo nyei qaqv oc. Mbuo daaih taux naaiv mbuo longc nzengc mbuo zingh qiex baac nzung tengx Tin-Hungh. Mbuo maaih qaqv, mbuo maaih cong-mengh, Tin-Hungh bun mbuo zoux zorc qiex mienh, mbuo daaih zoux naaiv, mbuo zoux naaiv, mbuo longc nzengc mbuo qaqv oc. Zeiz nyei maaih ziangh hoc mbuo nyei biauv la'nyauv, maaih jauv la'nyauv mbuo, mbuo zoux gong daaih mbuo zungv oc, zoux gong daaih gorngv mbuo duqv nduqc norm hnoi hitv guonc hnangv, mv baac mbuo daaih naaiv baaix dorngh daaih fu-sux ceng ninh, dongh naaiv norm qaqv, dongh naaiv norm noic Tin-Hungh oix mbuo daaih naaiv. Daaih naaiv mbuo longc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv longc nzengc mbuo hnyouv hnamv ninh, se mbuo hnyouv yiem naaiv jiu-baang naaic, mbuo hnyouv yiem Tin-Hungh nyei, mbuo zaangc daaih taux oc. Mbuo nyei qaqv mbuo, gunv mbuo maaih deix baav deix haa, maaih deix baamh gen nyei baengc daaih la'nyauv deix mbuo, baeng zuqc mbuo, mv baac mbuo longc naaiv norm qaqv daaih dorh duqv taux mbuo nyei zaux caaiv daaih jiex taux naaiv norm baaix dorngx daaih baaix ninh, daaih ceng ninh oc. Hnangv nor nor. Maiv gunv mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux weic jiu-baang nyei gong naaiv, maiv gunv mbuo dorh qiex dorh nzung mienh fai ni, mbuo daaih naaiv daux gaux zueiz jienv naaiv tengx mbuo mienh, buatc mienh qiemx zuqc tengx daux gaux ni, fai daaih naaiv oc, mbuo daaih naaiv zueiz jienv oc, daaih naaiv mbuo zueiz jienv caux jienv mbuo baaux nzung ni, naaiv mbuo bun กำลังใจ baaux nzung mienh. Mbuo zueiz jienv ndau naaiv mbuo bun กำลังใจ wuov zunh doz mienh gorngv Ging-Sou oc. Mbuo yaac bun กำลังใจ mienh, mbuo zorc qiex mienh. Dauh dauh mienh mbuo yaac bun กำลังใจ dongh mbuo mienh, mbuo nyei doic zueiz jienv jiu-baang naaiv daaih ceng Tin-Hungh naaiv. Ninh mbuo buatc mbuo daaih, mbuo yaac bun ninh mbuo, bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo maaih qaqv oc, bun ninh กำลังใจ ninh mbuo, bun ninh maaih qaqv mi'aqv. Ninh mbuo maaih qaqv mi'aqv. Ninh mbuo yaac, naaiv yaac gengh cing-nzengc, longx haic nyei, cing-nyeic longx haic nyei qaqv bun mbuo duqv zoux mbuo nyei gong oc. Mbuo zoux nyei gong mbuo mv dungx hnyouv namx yiem mbuo nyei jiu-baang, maiv dungx hnyouv namx yiem Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic zuqc mbuo zoux nyungc, mbuo nyei Ziouv, who is our boss? Mangc gaax mbuo nyei Ziouv dauh, mbuo nyei Ziouv se Yesu oc. Mbuo nyei boss se Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Mbuo work for him oc, mbuo gan ninh zoux gong. Mbuo mv zeiz gan haaix dauh zoux gong, okay? Mbuo gan mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Mbuo zoux ninh bou, mbuo zoux ninh nyei nyungc-nyungc, mbuo gengh zuqc zoux 100% fai 100% maaih gengh zoux sutv nzengc mbuo nyei cong-mengh, ninh bun mbuo maaih cong-mengh. Mbuo nyei qaqv oc, ninh bun mbuo maaih nyei qaqv, mbuo gengh longc mbuo qaqv zoux nzengc oc. Hnangv nor mbuo maaih, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo gengh zuqc hnamv. Mbuo hnamv taux mbuo nyei gorngv, mbuo nyei mbungv fim nzengc fai oc, mbungv fim nzengc, hnamv nzengc mbuo qaqv, longc mbuo qaqv, longc mbuo za'eix mi'aqv oc. Liuz mbuo gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh, okay, hnamv Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh naaiv mbuo zungv mangc mv buatc. Hnangv nor naaiv mbuo hnangv naaic hnamv ninh ndongc naaiv oc. Mbuo nyei auv fai mbuo fu'jueiv fai domh mienh zungv caux mbuo yiem nyei naaiv, mbuo hnamv ninh mbuo zungv maaih ziangh hoc zungv caux bun mbuo aqc, weic zuqc baamh gen mbuo mv bieqc hnyouv nyei jauv caux ninh mbuo mv horpc doic jauv oc, mbuo mv bieqc hnyouv jauv. Mbuo zungv aqc daaih bun ninh mbuo hnamv oc, norm hoc jauv mbuo zungv aqc hnamv. Mv baac Tin-Hungh naaiv mbuo zungv mangc mv buatc naaiv, mbuo hnangv naaic hnamv duqv ninh mbuo caux gauh hnamv mbuo nyei hmuangv doic, gauh hnamv mbuo nyei domh mienh, gauh hnamv mbuo nyei auv. Weic zuqc mbuo gorngv sienx fim oc, mbuo sienx gorngv naaiv Tin-Hungh maaih nyei. Mbuo sienx gorngv ninh duqv daic weic mbuo nyei, ninh gengh duqv daic yiem nzauh jaax. Mbuo sienx gorngv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh Ziouv duqv guangc jienv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen weic ninh hnamv mbuo. Hnangv naaiv nor, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo za'eix duqv nyungc mbuo maaih nyei. Hnangv nor bun mbuo gorngv mbuo nitv fatv jienv Tin-Hungh, okay, mbuo longc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc hnamv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh oc, mbuo ziouc yiem nitv fatv jienv Tin-Hungh aqv. Mbuo nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh oc, weic zuqc ninh zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor bun cing mbuo gorngv, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh zanc-zanc yiem jienv fatv mbuo nyei, yiem jienv mbuo nyei, yiem jienv gu'nyuoz, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz ninh mingh haaix ndau. Hnangv gorngv mbuo mv hnamv ninh oc, mbuo mv longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv ninh, mv longc nzengc mbuo qaqv hnamv ninh daaih fu-sux ninh oc, mv longc nzengc ninh nyungc ninh bun mbuo nyei maaih za'nyeic daaih fu-sux ninh, hnamv ninh, ninh zuqc leih go jienv mbuo mingh aqv, weic zuqc mbuo mv, ninh mv สำคัญ, ninh mv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh mbuo zuqc leih go jienv mingh ninh nor, daaih hnangv nor mbuo ganh yangh jauv biaux go jienv mingh aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo hnamv ninh, ninh koi nqoi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hiuv duqv zipv ninh hnamv aengx gauh camv jiex, ninh mbuo horngh jiex nyei hnamv bun mbuo naaiv. Ninh zungv aengx koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo nyei hnyouv, aengx duqv zipv gauh longx jiex nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc, mbuo oix duqv nyei nyungc wuov. So hnangv nor mbuo yaac hnamv mbuo jiu-baang za'gengh jienv haic bun mbuo, bun Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc gorngv mbuo hnamv mbuo nyei jiu-baang, okay, mbuo hnamv mbuo nyei jiu-baang naaiv bun cing Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo mbuox mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv, yie za'gengh hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mangc maah, naaiv yie zungv hnamv gau meih jiu-baang. Yie zungv longc dongh meih bun daaih nyei cong-mengh, zungv bun meih longc bun yie longc daaih nyei qaqv, bun yie, meih bun yie maaih nyei za'eix, maaih nyei banh zeic, yie zungv daaih hnamv meih jiu-baang. Yie daaih liuc leiz meih jiu-baang. yie daaih fu-sux meih sic-baang, bun Tin-Hungh duqv buatc gorngv naaiv, o, za'gengh visible sign, duqv buatc gorngv, o, yie, meih za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei nyungc waac oc. Yaac bun mienh duqv buatc, bun mbuo jiu-baang doic duqv buatc, bun duqv mienh duqv sienx duqv buatc, bun da'baan baamh gen mienh duqv buatc gorngv, o, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Meih yie buatc naaiv, dongh mbuo fu-sux, mbuo hnamv mbuo zaangc, mbuo hnamv mbuo jiu-baang naaiv, fin-mienh gengh buatc naaiv, mbuo hnamv mbuo Tin-Hungh hnamv oc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, mienh duqv buatc naaiv. Mbuo norm Sunday mbuo daaih zoux leiz-baaix, mienh duqv buatc, o, mbuo cuotv mingh zoux leiz-baaix, mienh duqv buatc gorngv, o, mv deix mienh naaiv sienx Yesu mienh, ninh mbuo gengh hnamv haic Tin-Hungh, ninh mbuo norm zanc mingh zoux leiz-baaix oc. Mbuo yaac haih longc mbuo nyei nza'baengx daaih ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc mbuo nyei mbietc daaih haih baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haih daux gaux jouh ninh nyei hnamv caux mbuo yiem. Mbuo haih daux gaux daaih tengx mbuo jiu-baang. Mbuo haih longc mbuo nyei mbietc daux gaux daaih tengx mbuo nyei hmuangv-doic, zuqc mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo yaac longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei norm qiex daaih haih baaux nzung ceng ninh. Mv gunv mbuo, mbuo zoux leiz-baaix nzuonx mingh, mbuo deix week mbu'ndongx qangx oc, leiz-baaix nyei mbu'ndongx naaiv, mbuo mv daaih zoux leiz-baaix mv baac mbuo ganh yiem biauv mbuo maaih ziangh hoc, mbuo haih doqc Ging-Sou, mbuo haih mbuox ninh, mbuo haih daux gaux ninh. Yiem mbuo ganh nyei personal life, mbuo longc norm ziangh hoc daaih devotion oc, daaih bun ninh laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo ganh mv zuqc gorngv mbuo jangx duqv yietc norm nzung nzengc nzengc mv zuqc oc. Mbuo nyei hnyouv kungx gorngv, yie hnamv yaac ceng meih nduqc dauh Ziouv Yesu. Nor mbuo norm zanc mbuo baaux jienv diuh nzung oc, mbuo ceng jienv ninh gauh yaauc jiex, Tin-Hungh ninh gauh oix jiex naaiv, weic zuqc mbuo hnamv ninh nduqc dauh hnangv, mbuo baaix ninh nduqc dauh hnangv. Naaiv jienv jiex nyei leiz oc, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu mbuox mbuo oc. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo hnangv nor haih hnamv Tin-Hungh? Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mv baac mbuo mv fu-sux ninh oc, mbuo hnangv nor haih, mbuo gorngv mbuo hnangv nor hnamv ninh? Gorngv mbuo hnamv haic mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie hnamv meih lorqc, yie gengh hnamv meih, meih zoux nyei Ziouv. Mv baac mbuo mv oix zoux gong nyei jiu-baang, mbuo mv oix leiz ninh, mbuo mv oix fu-sux ninh. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo mv oix daaih zoux leiz-baaix, mbuo lorz naaiv lorz wuov mingh mi'aqv fai oc? Naaiv mbuo hnangv nor gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei jiu-baang doic maaih qiemx zuqc hnyouv mbuo mv tengx ninh daux gaux fai ni oc? Ninh mbuo taux mbuo, ninh maaih baengc ninh mbuo heuc taux mbuo, jouh taux mbuo, mbuo yaac mv oix mingh tengx taux ninh mbuo ni. Mbuo hnangv nor gorngv mbuo hnamv taux ninh oc? Mbuo mv hnamv mbuo ganh jiu-baang, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor mbuo hnangv nor oc. Mbuo yaac hnangv nor gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Mbuo maaih cong-mengh mbuo mv longc daaih fu-sux ninh. Mbuo maaih daaih nyei qaqv mbuo mv longc daaih zoux ninh nyei gong. Ninh bun mbuo maaih gong zoux, maaih nyei zinh nyaanh, mbuo yaac mv daaih fongc horc bun ninh nor, mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv ninh. Gorngv mbuo hnamv ninh naaic, ninh yiem the first thing naaic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mi'aqv. Ninh the first place yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ninh da'yietv nyungc yiem mbuo nyei mba'nziu, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mi'aqv. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic, Tin-Hungh jaaix jiex. Mbuo bun nyei naaic, mbuo mv fingx, mbuo bun Tin-Hungh nyei, mbuo fongc horc bun ninh nor. Hnamv Tin-Hungh naaic, beiv taux hnamv Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo nyei ziangh hoc ndongc haaix nyei la'nyauv, mbuo zoux gong ndongc haaix nyei kouv, maaih ndongc haaix la'nyauv, mbuo nzuonx biauv daaih maaih gong, uix dungz uix jai oc, maaih liangx-ndeic oix zuqc zoux fai fioux biauv oc, zouv naaiv hnaangx fai ni oc, maaih fu'jueiv zoux homework camv fai ni oc. Mv baac mbuo zoux nzengc daaih, mbuo mv dungx bun deix niouv daaih zoux la'nyauv gorngv mbuo gorngv, o, yie maaih ziangh hoc deix, zungv maiv ziangh hoc bun yie ganh suonc personal time, suonc duqv ziangh hoc daaih zoux zoux. Mv baac mbuo mv dungx hnangv nor daaih bieqc mv deix jauv daaih bieqc taux mbuo hnyouv. Mbuo dorh daaih mbuo taux ziangh hoc mbuo zoux leiz-baaix, mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix aqv. Jiu-baang mienh qiemx zuqc hnyouv, mbuo taux hnyouv mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo zanc gorngv mbuo zuqc zorqv mbuo nyei oc, mbuo zuqc go out mbuo nyei way, zorqv Tin-Hungh an yiem mbuo ndaangc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh mbuo daaih ndaangc mbuo nyungc nor oc. So mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ninh qiemx zuqc hnyouv oc, qiemx zuqc hnyouv jiex. Mangc gaax mbuo jiu-baang qiemx zuqc hnyouv jiex, mbuo za'gengh zorqv nyungc jauv oc daaih tengx ninh mbuo, dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih haih tengx duqv cuotv nyei nyungc wuov. Hnangv naaiv nor bun mbuo, gorngv mbuo zorqv mbuo jiu-baang, zorqv Tin-Hungh daaih qam jienv yiem mbuo nyei nza'hmien oc, qam jienv yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc gengh fulfill mbuo nyei the greatest command, gengh zoux bun cing Tin-Hungh gorngv mbuo muangx ninh waac, dongh longx jiex nor leiz-latc gorngv mbuo gorngv mbuo longc nzengc mbuo hnamv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh naaiv. If we oc, mbuo qam jienv, mbuo horv jienv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei nza'hmien, horv jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zanc-zanc buih jienv ninh nyei en, buih jienv ninh nyei leiz-latc yiem jienv mbuo maengc. Ninh hnangv nor naaic, mbuo za'gengh zoux ei jienv Tin-Hungh, ei jienv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo nor zoux mi'aqv, bun Tin-Hungh yiem first thing in your life jienv jiex nyei oc. Hnangv nor bun mbuo, mbuo naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Dongh mv sienx nyei mienh fai sienx nyei mienh, ninh mbuo yietv buatc mbuo naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc. Is it because mbuo gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo mv oix mienh mingh longc gu'nguaaz guangc fai abortion naaiv, longc gu'nguaaz guangc oc. Maaih jienv gu'nguaaz mienh mv sin, mv baac ninh mbuo mv oix longc gu'nguaaz daaih ninh mbuo zorqv guangc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv oc, mbuo mv oix deix jauv oc, mbuo mv oix zorqv deix jauv. Gorngv mbuo mv oix deix jauv, gorngv mbuo zuqc benx Yesu mienh. naaic fai? Ninh nyei gorngv, Ov, mbuo sienx Yesu nyei fai? Fai mbuo mv oix dongh hnangv ga'tei nyei jauv oc, m'jangc dorn caux m'jangc dorn, sieqv dorn caux sieqv dorn oc. Mbuo against deix jauv naaiv, mbuo mv oix deix jauv naaiv gorngv, Ov, hnangv nor mbuo hnangv nor naaiv, mbuo se benx bun cing gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh naaic fai oc? Fai hnangv gorngv yie naaiv norm leiz-baaix, yie mingh jienv zoux jienv leiz-baaix, yie mingh norm norm Sunday, yie mingh zorqv jienv ziangh hoc daaih, yie mingh zoux leiz-baaix mi'aqv oc. Naaiv bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh fai oc? Fai yie sienx gorngv, Ov, Ziouv Yesu njoux mbuo oc. Ziouv Yesu oc, njoux mbuo, yiem mbuo duqv ziangh maengc mi'aqv, yietc liuz nyei maengc mi'aqv, yiem Ziouv Yesu mi'aqv oc. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Mv baac za'gengh mv zeiz dongh nouh oc. Zeiz nyei lorqc, mbuo sienx Yesu mienh mv deix zungv naaiv mbuo sienx nyei zeiz nyei oc. Mv baac jienv jiex naaic, jienv jiex naaic gorngv hnamv wuov, hnamv wuov oc. Hnamv wuov gorngv hnamv oc, yiem nyei maengc yie longc nyei qaqv, longc nyei cong-mengh hnamv nduqc dauh Ziouv oc, weic zuqc ninh gengh nduqc dauh Ziouv. He is the only God oc. Mbuo zipv ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo gorngv ninh gengh nduqc dauh Ziouv hnangv, nduqc dauh Ziouv nyei naaiv oc, nduqc dauh Ziouv naaiv norm ndiev fai norm universe oc, nduqc dauh Ziouv hnangv. Mbuo zipv ninh naaic nor, hnangv nor bun cing gorngv mbuo gengh benx sienx Yesu mienh mi'aqv. Ninh gengh benx nduqc dauh Ziouv, diuh nyungc maiv nyungc Ziouv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, maiv haaix nyungc oc, baamh gen ninh yaac ceix daaih, tin-sai ninh yaac ceix daaih, mienv ninh mv zeiz ninh ceix daaih oc. Mv baac laaix zuqc dauh Lucifer naaiv, tin-sai naaiv, ninh ceix daaih guai, ninh muoc jieqv Tin-Hungh, liuz ninh zoux zuiz daaih, ninh benx mienv mingh hnangv oc. Mv zeiz nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh ceix daaih, maiv haaix dauh zeiz oc. Tin-Hungh nduqc dauh hungh hnangv, hnangv nor gorngv ninh se nduqc dauh hungh hnangv, mbuo sienx gorngv ninh nduqc dauh hungh, mbuo zipv ninh zoux nduqc dauh hungh hnangv oc. Hnangv nor nor, hnangv nor gorngv mbuo duqv zipv gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gengh nduqc dauh hungh hnangv nor, ninh yie zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc nor, mienh yie buatc taux naaiv, mienh yie hiuv taux naaiv, zeiz nyei, mbuo se benx ninh nyei mienh oc. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo se benx ninh nyei mienh oc. Mbuo baaix nduqc dauh Ziouv hnangv. So mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yiem haaix, naaiv norm ziangh hoc oc, naaiv norm ziangh hoc mbuo zuqc hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo sienx fim, longc mbuo nyei nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo za'eix Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh to the fullest oc, mbuo hnamv nzengc nyei, longc nzengc mbuo fim, longc nzengc mbuo qaqv, hnamv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo maengc naaiv norm ziangh hoc. Hnamv oc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc maaih suonc hnyouv nyei, mbuo zuqc maaih patient nyei. Mbuo zuqc maaih patient nyei, mbuo maaih zuqc suonc hnyouv nyei, mbuo zuqc maaih hnamv korv-lienh nyei hnyouv oc, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc maaih gorngv maaih ceng mbuo ganh ceng hlo fai maaih mueic jieqv nyei jauv fai oc, ceng mbuo ganh nyei jauv fai yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh fai hnamv Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc maaih deix jauv. Mienh zoux dorngc mbuo yaac mbuo mv zuqc gorngv nimc jienv win nyei oc, mbuo mv zuqc nimc jienv win nyei. Mbuo yaac maiv dungx faix hnyouv, maiv dungx namx hnyouv. Weic naaiv mbuo gengh faah baac maiv dungx faix hnyouv. Mbuo oix zanc-zanc oix zuqc maaih jienv hopv, maaih jienv maiv lamh kaux nyei yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc jauv yaac baac yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv gorngv mbuo maaih mv deix jauv mbuo hnangv nor, mbuo za'gengh zoux ninh nyei kuv haic nyei norm nyouz, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh aqv. Hnangv gorngv maaih mienh zoux dorngc daaih baav bun mbuo, mbuo nimc jienv win oc. Mbuo mun nyei, mbuo daaih maaih sipv mun nyei. Mienh zoux mun mbuo, mienh mangc gorngv mueic mbuo mun nyei. Mv baac mbuo mv dungx nimc win ninh mbuo. Mbuo mv daaih siou jienv jauv, siou jauv win nyungc taaih, mbuo mv dungx hnangv naaiv zoux oc. Liuz hnangv nor yiem mbuo maengc, mbuo mv dungx daaih taux mbuo gorngv mueic jieqv mienh, mv dauh zoux mv nyungc yie mueic jieqv fai mv dauh zoux mv nyungc go yie mueic jieqv fai oc. Mueic jieqv naaic mbuo mv dungx maaih deix jauv oc. Mbuo mv dungx maaih deix jauv yiem mbuo nyei maengc, gunv zuqc mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh kuv haic nyei norm nyouz. Mbuo za'gengh hnamv oc, mbuo za'gengh maaih suonc hnyouv nyei. Hnangv naaiv nor, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux, gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh mi'aqv, ninh yiem mbuo nyei hnyouv yietc liuz mi'aqv, ninh first thing yiem mbuo nyei life mi'aqv. Hnangv naaiv nor, mbuo gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mv haih suei, mbuo zoux duqv mingh oc. We will never fail oc. Yaac bun cing hnangv nor gorngv, mbuo za'gengh hnangv naaiv nor naaiv, mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo hnangv nor hnamv naaiv, bun cing gorngv mbuo hnamv nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hnamv ninh hnangv, ninh benx สำคัญ jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor, ih hnoi gorngv nyei ndongc naaiv hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv ninh daaih zoux mbuo Ziouv, mbuo duqv hnamv ninh. Hnangv nor mbuo dauh dauh yietc zungv, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc daaih la'nyauv deix baav mbuo nyei maengc oc, maaih la'nyauv deix baeng deix mbuo ziangh hoc, mv baac mbuo jangx jienv naaiv norm ziangh hoc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo za'eix, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv. Ninh bun mbuo maaih mv deix naaiv, ninh bun mbuo daaih fu-sux ninh, bun mbuo daaih hnamv ninh oc, bun mbuo daaih hnamv ninh dauh hnangv, bun ninh daaih zoux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dauh hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv daux gaux.